Neongo ʻoku ke kei falemate, ʻoku mou fiemālie pē ke tau fai lotu eni. 545 eni. 545. Kalisitiane, ʻoua ʻe lotosiʻi, neongo hoʻo moʻua ʻe fuʻu mamahi. Tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia. Sātai ia sātai, teʻeki ua ia. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe lotosiʻi, neongo hoʻo moʻua ʻe fuʻu mamahi. Tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia, kei Sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liliu ai. Tangata fakamaama ʻoku ne ʻilo pē. ʻIo. ʻInasi e tangata ko e tangi pē mo toʻe. Moʻoni. ʻOku ne ʻukuma mo fakamaʻumaʻu. ʻIo. Tali ki he houa ʻe hoko mai ʻa malu. Tangata fakamaama ʻoku ne ʻilo pē. ʻInasi e tangata ko e tangi pē mo toʻe. Pea ʻoku ne ʻukuma mo fakamaʻumaʻu. Tali ki he houa ʻe hoko ai ʻa e malu. ʻA e konga, ʻoku ne fakateu ngaahi lile ʻo e vao. Meʻakai he manupuna ʻoku ʻikai ke ngalo. ʻInasi he tufa ʻa e lango mo e heʻe, ʻa e huanoa kitaua siʻene fakapele. ʻOku ne fakateu ngaahi lile ʻo e vao, meʻakai he manupuna ʻoku ʻikai ke ngalo. ʻInasi ʻene tufa ʻa e lango mo e heʻe, kae huanoa kitaua siʻene fakapele. Veesi 49, neongo pē ʻa e maumau ʻe taʻu he ngoueʻanga. ʻIo. Mate fanga manu, mole e falalaʻanga. Moʻoni. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia. ʻIo. Sātai pē ʻa Sātai, teʻeki ua ia. Neongo pē e maumau ʻe taʻu he ngoueʻanga, mate ʻa e fanga manu, mole e falalaʻanga, ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia, kei Sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liliu ai. Ko e folau toʻo mei he Saame. Saame ʻa e 42. Veesi ʻuluaki pē mo e ua. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Hangē ha tia holi ki he tafenga ʻoku vai, pehē ʻa e holi ʻa hoku laumālie ki he ʻAfiona, ʻElohimi. ʻOku fieinu hoku laumālie kia ʻElohimi, ki ha ʻOtua moʻui. ʻAfē te u hoko atu ʻo hā ʻi he ʻao ʻo ʻElohimi? Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, tuʻu hono taloni kilukilua mo taukapoʻa. Fakatapu atu ki he fānau ʻa houʻeiki. Fakatapu atu haʻa faifekau, ʻi he fakataha setuata. Fakatapu atu Mafitoa Sofa. Pea fakatapu ki he kāinga Fonu mo e Moa. Fakatapu foki ki he Fahu. Fahu. ʻOatu e fakatapu mavahe ki he pekia, ki he ongo, pea ki heni. Sēvisi Seiana Tongotongo. Fakaʻamu pē ke ʻoatu e kiʻi manatu melie. Ki he tamai ko eni. Naʻe taimi lahi ʻetau feohi Tonga, ʻetau ilifia ai. ʻEtau faʻa tala, ko e tokotaha fakapoʻuli eni. Ka ko ʻene natula, naʻa ne mamahiʻi ʻa e meʻa ʻoku loto ke ngāueʻi. Pea ʻalu e tokotaha ko eni Niuē, ne maʻu hoa ai, ʻi ai mo e fānau. Pea foki mai ki Nuʻusila ni. ʻOku ou manatu ʻi he Naʻe taimi naʻe fai ai ʻetau ngaahi kātoanga lalahi. Naʻa ku ʻohovale au. Naʻa ku ʻohovale au. Tuʻu e tokotaha ko eni. ʻA Sei ʻo talaloto, pea ne vahevahe e folofola. Ko e Saame ko eni naʻa ku lau, hangē ha tia ʻoku holi, tafenga ʻoku vai, pehē ʻa e holi hoku laumālie kia ʻElohimi. Mahino e fakatōtōlanga ko eni e tokotaha ko eni. Sei, Sēvisi Seiana Tongotongo. Ne tali moʻoni e ʻEiki. Naʻe mahino ʻa e holi hono laumālie. Kia ʻElohimi. He ko e moʻuiʻanga ia. Naʻe ʻikai ke u ʻalu ki falemahaki ke feʻiloaki mo Sei. Ka naʻa ku fanongo pē ki he talanoa. Naʻe ō atu e kau ʻaʻahi. Tokotoko atu pē tokotaha ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha ngū. Fiemālie pē. Fakalata, fakatōtōlaʻā ʻa e māʻoniʻoni. ʻA e tokotaha naʻa tau hanga tala ʻo fakapoʻuli. Tokotaha naʻa tau tala pea tau ilifia naʻa ne tā tautolu. Fakatōtōlaʻā ʻe langi kuo maʻa. ʻIkai ke ʻi ai ha kiʻi meimei ngū ʻe taha. Talamai he Saame ko eni konga kimui. ʻOku fieinu hoku laumālie kia ʻElohimi, kia ʻOtua moʻui. Talamai leva he veesi ko eni, konga ko eni, ʻafē te u hoko atu ʻo hā ʻi hono ʻao ʻo ʻElohimi. Ko e meʻa ia ʻoku hoko he tokotaha ko eni. Fakalata ke sio, ʻe fakatōtōlaʻā e tokotaha ʻoku holi hono laumālie kia ʻElohimi. ʻA e tokotaha naʻa tau ʻikai ke tau fakakaukau ki ai. ʻIkai te u ʻilo ʻe au, ka tautolu naʻe ʻi ai ha taimi tau fakatōtōlaʻā ai, ka tau toe ʻakaʻaka tautolu. Tau sio, fakatōtōlaʻā ʻa e tokotaha holi tuʻu hono laumālie kia ʻElohimi. He ʻoku ne ʻiloʻi ko e moʻuiʻanga pē ia. ʻOku ʻikai ko e ngataʻanga pē ʻetau moʻui. Meʻa ʻi he puleʻanga ʻoku ne teuteu maʻatautolu. Lava eni tau hiki ki ai. Ka ʻi he tui mo falala, talangofua ki he folofola. Fakamālō atu. ʻIlo pē ʻe Sei, ʻilo he uitou. Tokolahi he kāinga. Tau ʻosi aʻu tautolu ia ki he 70 mo e 60. Pea ʻoku ʻikai ke tokolahi tautolu ka ke toe ngāue. Fakafetaʻi. ʻOku ne hanga tuku mai pē ʻetau faingamālie. Fakamālō atu Maʻasi. Naʻe ʻi ai haʻaku ʻamanaki ʻe te fokotuʻu ha meʻa pehē ni. Naʻe pehē ko ʻetau fakafāmili pē. Fakamālō atu e tokai. Fakamālō atu. ʻA e kei manatu ʻi faʻitoka. Neongo ʻetau nofo kehekehe, ko ʻene hoko e ngaahi meʻa pehē ni, ʻilonga ai naʻa tau akonakiʻi tautolu. Naʻe akonakiʻi tautolu. Pea ʻilonga ai ʻetau fāitaha. ʻOfa atu kimoutolu. ʻOfa atu ki he uitou pea mo e fānau neongo ʻikai ke nau heni. ʻOku ou fakamālō atu ʻetau loto ʻaki e ngāue. Ko e fānau ʻa Losana, toko 11. 10 eni. Hangē ko e lau, ko e vaka ē kuo failā. ʻIkai toe ha liu mai. Toe pē toko taha. Fakafetaʻi pē ʻEiki. ʻOmai pē hotau faingamālie. Koeʻuhi ko e ngaahi fatongia. ʻĒmeni. ʻOsi e himi ko eni. Ko ia. Mou tali lotu mai. Kaveinga. Lotua pē uitou mo e fānau. ʻOatu ha nonga kia nautolu. ʻOsi ko ia, hangē ko ʻene tala atu. Hūfia mai Maʻasi. ʻOsi ko ia te ʻoatu e himi ʻo tau kelesi atu. 386 himi, 386. Tau ka ongosia he faʻa ngāue, manatu ki langi ʻo kikitaki pē. Ko e mālōlō, ko e mālōlō ia. Ko e langi, ko e langi. Tau mālōlō ki ai. Ka tau ka ongosia he faʻa ngāue, manatu ki langi ʻo kikitaki pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi, te tau mālōlō ai. ʻOua ʻe ʻamanaki ki ha mālōlō ē, potungāue eni, ko e maama teuteu pē. ʻOua ʻe ʻamanaki ki ha mālōlō ē, ko e potungāue eni, ko e maama teuteu pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi, te tau mālōlō ai. ʻOua te tau mālōlō, neongo e ongosia. ʻOua ke maʻu e kolo ke lava e tofiʻa. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi. Tau mālōlō ai. ʻOua te tau mālōlō, neongo e ongosia. ʻOua ke maʻu ʻa e kolo ke lava e tofiʻa. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō Fai mai homau fakakakato, pea ke fai homau fakahaʻu, ʻi he ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke mau māʻisia. Ko ia e Laumālie ʻo e ʻAfiona. ʻO ʻōfaki ʻemau moʻui, pea fakapulupulu atu kimautolu ʻa e kelesi faifio ʻa e ʻAfiona. Kae lava ke mau mātā ai ʻa e ʻofa. Tau makulu mai ʻa e ʻAfiona. ʻAi ai ko homau kiʻi fāmili. ʻE ʻOtua, ʻoku mau tālolo ni. ʻOku ofo ʻemau moʻui ʻi he polokalama ʻo e efiafi ni. Mole ke mamaʻo ke ʻilo he fāmili. Mole ke mamaʻo ke ʻilo heʻemau moʻui ʻa e polokalama ʻo e efiafi ko eni. Fakafetaʻi ʻoku ongo mai ʻa e tala ʻoku puli ʻa e ʻamui ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻoku mau lau monū mo lau tāpuaki ai homau kiʻi loto fale masiva. ʻAho ni ʻoku mau fakatahataha mai ʻo ʻikai polokalama ʻa e tangata. Ka ko e polokalama pē ʻa e ʻAfiona. Pea tonu pē ia ʻikai ke mau ʻilo. He ʻoku ʻikai ha taha ia te ne ʻilo ʻa e hoko mai ʻa e pule ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻoku mau lau monū mo lau tāpuaki he hala fononga. He ko e ʻOtua ʻofa ʻa e ʻAfiona. Pea moʻoni e lea ʻa e punake, ʻEiki ko e ʻofa ia ʻaʻau ko e moana ʻoku loloto. Ngalo hifo ki ai ʻemau ngaahi angahia. ʻUfiʻufi ai ʻemau kovi kotoa pē. Ko ia homau monūʻiaʻanga, ko ia homau laukauʻanga ʻi he fononga ʻo taimi. ʻOku mau tauʻatāina mei he angahala. Koeʻuhi ko e hoko mai pē ʻa e Tamasiʻi ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ʻoku konga mai ʻo e efiafi ko eni. Ko hoʻo folofola ko e maama ki homau hala mo e tūhulu ki heʻemau laka. Ko e tala ē ʻo e efiafi ni. Ko e feinua ki he vai ʻo e moʻui. Moʻoni pē lea ʻa Sīsū ki he fefine Samēlia. Ko e vai ko ē naʻa ke inu te ke toe fieinua. Ka ko e vai ko ē te u ʻoatu, ko e vai ē te ke inu pea mapunopuna ʻi ho loto. ʻOtua, ko e matavai ia ʻoku takitaki kimautolu ki ai ʻi he failotu ʻo e efiafi ko eni. Lahi ʻemau mūnoa he matelie. Lahi e toupīkoi he inu kava mo e inu e ngaahi vai kehekehe. Kae ngalo ʻiate kimautolu ʻa e vai ʻo e moʻui. Vai ia naʻe tala ʻe he punake pea mau inu ʻi he vai ʻoku tave hifo ai. Sīsū ē, ke mau nofo maʻu ʻi he malu pē ʻaʻau. Fakafetaʻi ʻo ʻomi he takimuʻa-lotu ʻo e efiafi ni. Ke ʻilo ʻe he fāmili, feinga ki he vai ʻo e moʻui. He ko e vai ʻo e moʻui ʻoku ke moʻui ai hoto sino, ʻatamai, pea maama ai mo hoto laumālie. Ko e vai ia ʻoku ne hanga ʻo faikehekehe ʻa e kovi mei he lelei. Ko e vai ia ʻe melino ai ʻa e fāmili pea mei he ʻōfani. Ko e vai ia ʻe fakafonu ai ʻa ʻemau kātaki. Tala ia ʻo e fāmili ko eni. Ko ia ʻoku manako ki he fai lelei ʻo aʻu ki he ngataʻanga, ko ia te ne maʻu ʻa e ikuna. ʻOtua, fakafetaʻi hoʻo folofola ʻi he efiafi ko eni. Tō ʻa e mamahi ko eni pea mau ongoʻi mo mafasia mo ongosia. ʻOku tala mai he takimuʻa-lotu, tau hangē ha tia vivili ki he vai ʻo e moʻui. ʻOmi muʻa e vai ko ia. Inu ai ʻa e uitou, fahu, kaeʻumaʻā ʻulumotuʻa. Kae pehē ʻa e fāmili. Ke mole ai ʻemau ongosia, pea mole ai ʻemau ilifia. Pea ulo ai hoʻo maama. Pea teke ai ʻa e fili ke mamaʻo. Ka mau nofo melino mo feʻofoʻofani ʻi he fakahekeheka ʻo e tamaioʻeiki ko eni. ʻOtua, mau manatu melie ki he tamaioʻeiki ko eni. Fakafetaʻi. Ko e taha eni e ngaahi tamai tāpuaki he ʻunivēsi. Taʻu ʻe 94 kuo ne aʻusia. Kakapa e loto ke aʻu ki ai. Mole ha tangata te ne ʻilo, ko koe tokotaha pē. Fakafetaʻi. Ko e tokotaha ko eni, moʻoni e tala, naʻa ne teka ʻo hangē ha maha momoko. Naʻa mau nofo ʻi Tonga, naʻe ʻikai ke manako ia ke ʻalu ki ʻalofi. Naʻe ʻikai ke manako ia ke ʻalu ki ha ngāue. Naʻe ʻikai ke manako ia ki he ngaahi meʻa ʻoku fakaʻamu ki ai. Tā koā ʻe toki tupu ʻa e tenga ia naʻe tō ʻene moʻui heʻene ʻalu ki Niuē. Tonu ʻene lavaʻi, naʻe malava ʻene faʻē. ʻAlu ki Niuē, tupu ʻa e tenga naʻe tō. Ngāue, tangata ngāue, tangata naʻe ngāue. Tangata naʻe ʻalu ki he lotu hangē ko e tala ʻa e takimuʻa-lotu ko eni. ʻOhovale heʻene malanga. ʻOhovale ko e hā? Kuo tupu ʻa e tenga naʻe tō ʻe he tamai mo e faʻē kiate ia. Fakafetaʻi. Naʻa ne hoko ko e maama pea maʻu mo e fāmili. Tāpuaki mo hono manava. ʻAho ni, ʻoku ne taʻataʻa mai. ʻOku ne fafangu kimautolu ke mau ʻā. Mau ʻā tokanga ki he folofola. He ko ia pē ia ʻe makatuliki tauʻolunga ʻemau fononga. Talanoa ʻese ki he tamai ko eni. Ngāue malavalava ʻi Niuē. ʻA e tangata toa ko eni naʻa ne langa e māketi ʻo Niuē. Tangata naʻe hoko ko e fakafofonga ngoue ʻo Niuē. Tā, ko ʻemau meʻa pē ʻoku fai, ʻoua te mau hohaʻa. Tō e folofola ki heʻemau fānau pea fakainu ʻaki ʻa e vai ʻoku totonu. ʻOua te mau hohaʻa, pe ʻoku konā, pe ʻoku ʻalu ki ha lotu. He ʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe tupu. Tala ʻe he tamai ko eni. Tonu hono tamai, naʻe tamai ʻaki ʻa e folofola. Tupu heʻene moʻui ʻo laukau ai ʻa Niuē. Pea polepole ai ʻa e fāmili masiva ko eni. ʻOtua, ako mai ʻemau moʻui mo homau fāmili. ʻOua te mau toupīkoi he matelie mo e meʻa noaʻia. Fusi ʻa e poto ʻo e tangata pea moʻoni e tala ʻa Paula heʻene ʻipiseli. ʻOku ʻikai ke mau malangaʻi e kosipeli ʻaki e poto ʻo e tangata, he maama e kosipeli. Mau malangaʻi e kosipeli he Laumālie ʻo fakaʻiku ki he moʻui tangata. ʻOtua, mau vālau he ʻaho ni. Ko e poto ʻo e tangata. Takihēʻi ai e tokolahi. Pea fakaʻikaiʻi ai hoʻo folofola. Ka ko eni ʻoku tala mai, ko e folofola, ko e matapā ia ke fai ai e fononga ʻi taimi ki ʻitāniti. ʻOtua, mālō kiate koe, tāpuekina mai e taki mālō ʻi he efiafi ko eni. Folofola kuo tuku ʻi homau ʻao. Tuku muʻa ke ʻaonga ia ke fahu kae ʻuma ʻulu mo tuʻa. Fakatahataha ai homau fāmili he efiafi ko eni. Ke mau ʻunu fakataha ki he matavai ʻo e moʻui ʻo inu ai. Ka mau mole ai homau ongosia ka mau kāfataha. ʻI he feʻofoʻofani pea mo e femelinoʻaki ʻi he fakahekeheka kuo fai. ʻOtua, ʻikai ke mangalo homau loto, siʻi uitou kae ʻuma siʻi foha. Fāmili Niuē, ʻEiki, ʻoku lotu pē ki he ʻAfiona. Hala mai muʻa tō mau mafi fakanonga. Taimi faingataʻa ko eni. ʻIkai ke lava ʻe mautolu, ʻikai ke lava ʻe mau lotu. ʻE lava pē ia ʻe koe. He ko koe ʻoku ke mafeia e meʻa kotoa pē. Tāpuekina siʻi uitou, kae pehē ki siʻi foha. ʻUmiʻuminoa kuo fai. Mole e kakai naʻe faʻa falala ai. Tuku ke na ʻilo ʻoku kei sātai pea sātai. Kei kiʻi liliu ai. ʻOtua, mau lotu kiate koe. Toe ngaahi polokalama uike ko ē. Aʻu ki he ʻaho Mōsite te mau māvae ai. Taki pē muʻa e ʻAfiona ka mau muimui atu. Natula e moʻunga, hala mai. Hala mai ke tau fononga mo koe. Kae malava ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke mau malava. ʻOku ʻikai ke mau falala mautolu kiate kimautolu. Pea ivi ha tangata. ʻOku ʻi ai ʻAtonai ʻi homau ngaahi matavai. ʻOtua, ʻe afeitaulala ʻa e ʻAfiona, ʻa kātoa lotu, ʻi he potu kotoa pē ʻoku tonu ke aʻu ki ai. Fāmili heni, fāmili Tonga, fāmili ʻi he kolope. Tauange ke mau tuʻu taha ʻemau tui, mo ʻemau falala ʻi he ʻAfiona. He lotua mo e hūfia homau ngaahi loto fale kae ʻuma e loto fale ʻo e mamahi. Mau maʻu ʻa e fiefia ʻo e nofo taimi. Afeitaulala ʻa e ʻAfiona, kakato mai lotu mo e hū ʻoku fai, lotu ia mo e hū mau fai. Huafa ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ako mai ka mau ka lotu ka mau pehē. Folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau fakafāmili. 388, 388. Ke ta lava he fonua, he fonua he kauvai. ʻIo. Nofoʻanga he ʻOtua, kau ʻāngelo tokolahi. Moʻoni. ʻIo, te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia he kauvai. ʻIo. ʻIo, te ta inu e vai ola, tafe mei he taloni ʻo langi. Ke ta lava he fonua, he fonua ʻi he kauvai, nofoʻanga he ʻOtua mo e kau ʻāngelo tokolahi. ʻIo, te ta ʻeveʻeva. Vaiola, Vaimelia, moʻoni. Inu ai ʻo ʻikai kona. Kona ʻaupito. Inu ai ʻo ʻikai fiu. Vai ʻAsini ʻa Vaiola, Vaimelia ange fau, inu ai ʻo ʻikai kona, inu ai ʻo ʻikai fiu. Veesi fakaʻosi, ko e mala kuo ngata, tupu pē monūʻia. Fakafetaʻi. Holo ai loʻimata, ngalo ai ongosia. ʻIo te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia he kau ai. ʻIo. ʻIo te ta inu e Vaiola, tafe mei he taloni ʻo langi. Ko e mala kuo ngata, tupu pē ʻa monūʻia. Holo ai ʻa loʻimata, ngalo ai ʻa e ongosia. ʻIa ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, malumalu pē kimautolu pehē ki he uike ko eni mo e fānau ko ʻena hiki kae fai ko e taʻengata. Tau kau ke fakamālō. Kole ʻe fakatulou ki he taha mai. ʻAfio tau lotolotonga. Fakatulou foki e Pahu. Nau mai fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Fakatulou foki ki he ʻulumotuʻa. Kae pehē foki ki he tangata, ki he tangata kitautolu he Fisi. Ki he fāmili ʻo e efiafi ni. Charles Maile. Lua. ʻE fakatulou ki he Misi Lauma. Ki he ngaahi tamai kotoa pē. ʻE foki ki he siʻi ngaahi faʻē, ia kae ʻumaʻā siʻi ngaahi faʻē. Kae foki ki he Viola, kae ʻumaʻā Limited. ʻE, kae ʻi heni ko Melesi. Kae foki ki he Nisi, kae ʻumaʻā siʻi kau Fasi Koula, ʻi siʻi fāmili ko Tana. ʻI Tongotongo. Kae pehē foki ki he Pīsope. ʻEiki, ʻe moutolu kotoa pē ʻoku mou lava mai. ʻE Tafi, ʻikai ke u lau hiʻua te ia naʻa toka. Ka toki ke u hūfanga pē muʻa he fakatapu ʻoku fai he tangata ʻo e Tafi. ʻA tā ki fakafofonga. Fakamālō pē ke tā mai, ʻa ki fakafofonga. ʻOsi mai Tafi, naʻa ko tokoni ʻoku fai. Ia mo ku ia ko ʻetau tamai ko eni. Au ko e kui, ko e uncle, ne muʻomuʻa ke hala ko. Fakafetaʻi, ngaahi lotu, fakafetaʻi, tau ko e lotu. Au māfana. Tau ʻilo ko ngā. Ia mo fafangu, tau ko. Ko e pekia, ka mau i tau. Ia mo kune tau kate, ia pakalake pā. Ua ke tau ko. Fakamālō lahi atu fāmili he fakakaukau ko ē. Ko e fakakaukau ko eni, ko e fakakaukau pē, ko e fakakaukau. ʻOku tui, ka māfana ia ke tau ʻofa. Tau e tokolahi, ko ia fānau ʻa Sē. Ka ko hai kitautolu. Ko e fānau kitautolu ʻa Sē. Fai e meʻa ko eni, ko e moli, fai. ʻOku ke fua fua se. ʻOku mālō atu fāmili hono lava mai. Fai e fāmili. ʻO tau ʻofa ki he pekia. ʻOku tau ʻofa ki he pekia, tangata. ʻO tau ʻofa ki he malu atu ʻa e hūfia. Ia te ia, ia fia tau loto. Mo ia pē, ʻoku te fai ʻo tau tau. Mālō atu ki he taku mālō te tami. Kawana motuʻa, fai tapu mo koe. Ia, mai ngā fakeke, te kusia. Ka mālō ke pau, ia mai ʻo fakalāngilangi ʻe te koe. ʻE, ia te moutolu kotoa. Fai pē ʻa e fetuʻutaki ki he uitou. Fai pē ʻa e fakafāmili, nau lava ia, ni mai mo e. Fakahā ia ʻe tau ia ko eni. Tau fakafāmili ʻe fai. Ni lo pē ʻa e uitou. Mo e nofo. Ia ko ia ʻoku fakamālō atu kiate kimoutolu. Mo la mai no fili. Awan ki he hipa ʻi te laumālie hangē ko e lotu. Fale ko hangē ko e lotu. Fakaʻi he tau fai.